Nɛmɛ breaking news, cɛ ko̱rɔdiɛn cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi lɛɛdɛ rɔɔdɛ, dhɔrɔ cal kɛ mɔ i̱ Rubkona. Kam SPLA-IO kɛnɛ SSPDF, kɛ cäŋ kä 3 kä pay 1, ruɔ̱n 2026, ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk. Kɛ jɔw mi ca lat ɛ commander duŋ SPLA-IO, ci kɛn lat ni wä ci kɛn Jamus, ci kɛn kɛp. Kɛ kɔr mi ci ko̱r mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk kam South Sudan People Defense Force kɛnɛ SPLA-IO la force diɛn. Di nyin kɔn tin te piny Kiir Mayardit te la di ni kumɛ, ɛnɔ, rum ci rum kɛ di ni SPLA-IO, ci kɛn di ni SSPDF, ci kɛn kɛ joc kɛn di ni Dak Riek Machar. Pekɛ da̱a̱n ci tɛth niɛn kɛn ni tin kɔn tin ca moc kɛ buɔt, thilɛ mi canɛ lat thi̱n, kan pekɛ da̱a̱n ɛn ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn gua̱th ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n ɔ ŋot ɛ kan ŋa̱c. Ɛn ɛmɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ mi dee yɛn diaal ɛ ŋa̱c ɛn ko̱r romɛ kä Rubkona ce̱tkɛ jɔw ca liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ kɛn kam dee in da̱ŋ rɔɔd tin kɔn ɛ ŋäc kɔn kɛ. Ɛnɔ, mi ji̱ ram mi ji̱ dit gua̱a̱th ɛmɛ, go̱rɛ ni wä ji̱n bi subscribe ku channel ku support kɛ yɛn tin cik ciek tin kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn bin ŋi̱ cua mal a liŋ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Jɛ te mal.